פיין, זאגט די הייליגע משנה, אונז האלט מיר דא דף י ג עמוד ב', די משנה, אלו דברים אסורים למכור לעובד כוכבים. so, דא רעדט מען נישט נאר פון די חגא, דא רעדט מען א גאנץ יאר. ס'דא געוויסע זאכן וואס מ'טאר נישט פארקויפן פאר די גוי, לפני עיוור לא תתן מכשול, ווייל איך ווייס אז ער גייט דאס נוצן, דאס איז זאכן וואס מ'נוצט uniquely פאר די עבודה זרה, און וועגן דעם איז דא געוויסע items וואס מ'טאר נישט פארקויפן פאר א גוי. אלו דברים אסורים למכור לעובד כוכבים. אצטריבילין, בנות שיח, ופטוטרות. so די זענען זאכן וואס האבן צו טון מיט plant געוויסע פארשידענע פירות, מ'וועט זען באלד די גמרא וועט מסביר זיין וואס דאס מיינט. לבונה, דאס איז לבונה וואס מ'מאכט פון דעם קטורת. ותרנגול הלבן, און ווייסע chickens. okay, רבי יהודה אומר, מותר למכור לו תרנגול לבן בין התרנגולים. איז א תרנגול לבן פלעגט מען מקריב זיין פאר די עבודה זרה. זאגט רבי יהודה'נען, אז דו פארקויפסט כל מיני chickens, קענסטו אריינווארפן דארט א ווייסע אויכעט. א ווייסע באזונדער פאר זיך, דאס טאר מען נישט. אבער דו קויפסט אים רויטע chickens מיט שווארצע chickens, מיט ברוינע chickens, איז דעמאלטס, זעסט דאך אז דער מענטש קויפט נישט פאר די עבודה זרה, ווייל דעמאלטס וואלט ער נישט געקויפט די ברוינע מיט די שווארצע. על כרחך ער גייט מאכן א גרויסע barbecue. איז אויב אזוי, קענסטו אים געבן דעם לבן אויכעט, ווייל לכאורה ער קויפט עס פאר א barbecue, נישט קיין שום סיבה צו זאגן אנדערש. און וואס איז אויב בזמן שהוא בפני עצמו? וואס איז אויב ער וויל, ער האט א ווייסע chicken, און ער וויל עס קויפן פאר זיך, כאילו נאר א ווייסע, איז דאך דא א פראבלעם אז מען טאר נישט, פארוואס? ווייל לפני עיוור לא תתן מכשול גייט עס מקריב זיין פאר די עבודה זרה, איז דא א עצה פאר דעם, קוטע את אצבעו ומוכרו לו לפי שאין מקריבין חסר לעבודת כוכבים. היות א גוי איז נישט מקריב א מחוסר אבר פאר זיין עבודה זרה, איז דו האסט דא, ס'איז זייער profitable פאר דיך צו פארקויפן ווייסע chickens, יעצט אזוי, וואס איז די פראבלעם פארקויפן ווייסע chickens ווייל כ'האב מורא ער נוצט פאר די עבודה זרה? זאג פשט עצה, chop אפ א פינגער, און דעמאלטס אויב קויפט ער עס נאך אלץ איז מוכח אז ער גייט, איז עס איז נישט פאר עבודה זרה, דעמאלטס מחייב. ס'איז א מחלוקת ראשונים צו דאס איז נאר אליבא דרבי יהודה, אדער דאס איז אויכעט לויט די חכמים. פיין. ושאר כל הדברים, אלע אנדערע זאכן וואס זענען נישט אין די ליסט, אונז האבן דא גערעדט פון פינף זאכן, אצטריבלין בנות שיח פטוטרות לבונה זכה און תרנגול הלבן, פינף זאכן. איז וואס איז מיט אלעס אנדערש? איז any אנדערע item שאר כל הדברים סתומן מותר פרושין אסור. איז סתם א גוי קומט צו צו זיך און ער וויל קויפן כ'ווייס א בהמה. so א בהמה מעג מען פארקויפן פאר א גוי. פארוואס? איז חוץ אויב ס'איז דריי טעג פאר די חגא, דאס איז עפעס אנדערש. אבער סתם אזוי קען מען פארקויפן א בהמה פאר א גוי. ווייל מסתם גייט ער עס נוצן פאר די זעלבע סיבה א איד נוצט א בהמה. צו עסן, צו אקערן, צו כ'ווייס וואס, whatever עס איז. יעצט, דאס מיינט סתומן. סתם ער וויל קויפן א בהמה קענסטו פארקויפן, אבער אויב זאגט ער דיך איך וויל קויפן א גוי פאר די עבודה זרה, אזא case טאר מען פארשטייט זיך נישט. איז דאס איז שטארק על הדברים סתומן מותר פרושין אסור. פרושין מיינט איז מפרש ער וויל עס פאר די עבודה זרה. ר' מאיר אומר, חוץ פון די items וואס מען האט גערעדט אויבן, אף דקל טב וחצוב ונקלס, ס'איז דריי items, דקל טב, די גמרא גייט מסביר זיין וואס די אלע זאכן זענען, נאך דריי ענינים, זיי זענען אויך אסור למכור לעובד כוכבים. okay, so, האבן מיר געזען אין די משנה, לאמיר קלאר מאכן ווי מען שטייט, אפאר הלכות. ערשטנס איז דא פארשידענע items וואס מען טאר נישט פארקויפן פאר א גוי, ווייל איך האב מורא אז ער גייט עס נוצן פאר עבודה זרה, בדרך כלל זענען דאס items וואס מען נוצט פאר עבודה זרה, וועגן דעם דארף מען איבער דאס מכשול טאר נישט פארקויפן פאר די גוי. בערך זעקס מחלוקת וויפיל items, יא? אונז האבן געהאט אצטריבלין, בנות שיח, פטוטרות, לבונה זכה, תרנגול לבן, פינף. ר' מאיר לייגט צו נאך דריי, חצוב, נקלס, מיט כ'ווייס נישט נאך איינס, מיט דקל טב. לייגט צו נאך דריי. די זאכן זענען אסור צו פארקויפן פארן גוי. שאר כל הדברים, סתומן מותרין, פרושין אסורים. תרנגול הלבן האט מען געזען א מחלוקת תנא קמא רבי יהודה צו צו בין התרנגולים איז מותר אדער אסור. פיין. יעצט לאמיר זען וואס דאס מיינט. מאי איצטריבילין? וואס איז די איצטריבילין? זאגט די גמרא תורניתא. ווייסט אונז נישט יעצט וואס צוויי זאכן מיינען. אבער וואס די תורניתא איז, איז פארשטייט זיך א מחלוקת רש י און תוספות. און לכאורה רעדט מען so. די פראבלעם מיט וואס רשי זאגט איז אז, so לאמיר זעהן. so ס'מיינט א תורניתא, יא? ס'מיינט עפעס א בוים וואס גיבט ארויס פרוכט. okay, די גמרא ורמינהי, הוסיפו עליהם אלכסון ואצטרוברלין מוכססין ובנות שיח. so, מען רעדט דא וועגן זאכן וואס זענען אסור צו ארבעטן אויף שמיטה, איז אויף די ליסט לייגט מען צו נאך די דריי מינים, אלכסון, אצטרוברלין מוכססין, עפעס שלעכטע אצטרוברלין, און בנות שיח. ואי סלקא דעתך אצטרוברלין תורניתא, תורניתא מי איתא בשביעית. אצטרוברלין בעצם איז נישט, איז נישט דא אויף דעם קיין איסור שביעית, פארוואס? ותניא איז א כלל כל שיש לו עיקר יש לו שביעית וכל שאין לו עיקר אין לו שביעית. אז עפעס וואס האט נישט קיין עיקר, עפעס וואס האט נישט קיין roots אין די ground, roots אויף א אופן אז יעדע זאך האט roots, אויב נישט וואלט עס נישט געוואקסן, אבער עפעס וואס ס' last נישט, ס'קען נישט last ן דורכאויס די ווינטער, לאמיר זאגן, איז meaning ס'האט נישט קיין שטארקע roots, אזא זאך איז נישטא קיין איסור שביעית. okay? so איסור שביעית איז נאר דא אויף אויף ביימער וואס last ן, און אויף plants וואס שטארקע plants וואס קענען last ן דורכאויס די ווינטער. עפעס איז נישט איז נישטא קיין שביעית מן התורה. און תורניתא האט נישט די קיין roots, עס האט נישט קיין עיקר בארץ. און וועגן דעם זאגט די גמרא ס'קען נישט זיין אז אצטרוברלין זאל זיין תורניתא, ווייל אצטרוברלין איז אסור בשביעית, און תורניתא האט נישט קיין עיקר בארץ, איז אויב אזוי די צוויי זאכן קען נישט זיין אמת די זעלבע צייט. אלא אמר רב ספרא, מוז מען זאגן אז אצטרוברלין זענען פירי דארזא. די פירות פון א ארז, ס'דא געוויסע ארזים וואס האבן פירות, בדרך כלל א ארז איז א איז א אילן סרק, אבער די ארז די ארז האט פירות, פירי דארזא וכן עשה ר' אלעזר פירי דארזא, okay, so, איין זאך וואס אונז ווייס מיר איז, אז פירות פון א ארז וואס whatever יענץ איז, איז ס'קען זיין pine cones אפשר, pine cones וואס איז א אילן סרק, און דאס איז די פירות וואס קומט ארויס פון דעם, whatever ס'איז, דאס קען זיין אז מ'מקריב געווען פאר די עבודה זרה, אדער משהו כיוצא בזה, און דאס איז אסור צו פארקויפן פאר די גוי, דאס איז אסור אויף שמיטה, יש לו עיקר בארץ, ס'איז אסור אויף שמיטה, און דאס טאר מען נישט פארקויפן פאר די גוי ווייל דאס נוצט מען פאר תערובת עבודה זרה. okay. די נעקסטע זאך איז בנות שיח. אמר רבי חנא אמר רבי יוחנן תאנה חבירתא. חבירתא. דאס מיינט ווייסע dates. I'm sorry, ווייסע figs. okay. ס'איז א מין, ס'איז א מין, פיין. ס'איז נישט די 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 figs וואס די נארמאלע. דאס איז א אנדערע מין. ס'איז בנות שיח, okay. ווייטער, נעקסטע זאך. די נעקסטע זאך איז געווען פטוטרס. אמר רבי חנא, פטוטרס מיינט בעצם די די פטוטרס מיינט די די עוקץ פון די פון די פון די פון די פירות. זאגט די גמרא, אמר רבי בפטוטרתיהן שנו, ס'מיינט אז מ'טאר נישט פארקויפן בנות שיח און אצטרוברלין, מען טאר נישט פארקויפן די צוויי aforementioned פירות, טאר מען נישט פארקויפן ווען זיי זענען נאך בצורתם, כאילו ווען ס'איז נאך אזוי ווי ס'איז ארויס, ווייל אין אזא אופן איז עס מקריב, ווען ס'איז נישט processed, אבער אויב ס'איז processed, מ'האט שוין מ'האט שוין צענומען און whatever ס'איז, מ'האט ארויסגענומען whatever די main part דערפון איז, דעמאלטס איז נישט קיין פראבלעם, וועגן דעמאלטס איז מען נישט מקריב עבודה זרה, בפטרותיהן דעמאלטס איז מען עס מקריב, so דאס איז די, so ס'איז נישט דריי זאכן אין די משנה, ס'איז נישט אצטרוברלין ובנות שיח און פטוטרס, ניין, ס'איז אצטרוברלין ובנות שיח אויף אופן פון פטוטרס. beautiful. לבונה, אמר רבי יצחק אמר רבי שמעון בן לקיש לבונה זכה. פיין, א מין לבונה. נאר לבונה זכה, די אנדערע לבונות מעג מען. תניא, תנא, ומכולם מוכרין להם חבילה. כמה חבילה? יש רבי יהודה בן חבילה פחותה משלושה מנים. אין bulk מעג מען פארקויפן, ווייל מען קויפט נישט אין bulk, ווען איינער קויפט אין bulk שלושה מנים, דאס איז אסאך געלט, איז דעמאלטס ווען איינער קומט און ער וויל קויפן דריי דריי מנה ווערט פון פון בנות שיח, איז אזא מענטש קויפט נישט עבודה זרה, ער קויפט ווייל ער וויל מאכן ער וויל מאכן ביזנעס, ווען איינער קויפט bulk וויל ער דא מאכן ביזנעס, ווייל ווען ער וואלט עס געקויפט פאר ווען ער וואלט עס געקויפט פאר פאר די טעמפל וואלט ער עס געקויפט א נארמאלע amount וואס א מענטש קויפט, קויפט פאר די וואך. האט איינער וואס האט אים יענץ געגעבן נר למאור, ער גייט נישט יעצט גיין קויפן פאר די גאנצע יאר, ער גייט קויפן פאר די נעקסטע חודש. אבער ווען מ'רעדט פון איינער קויפט דריי מנה, איז ווייל ער וויל עס flip ן. נו, ביזנעס, נישט קיין פראבלעם אז די גוי מאכט ביזנעס. זאגט די גמרא, וליחוש דילמא אזיל מזמין לאחריני מקטרי, אפשר דו גייסט יעצט פארקויפן לאמיר זאגן לבונה זכה, גייסטו יעצט פארקויפן דריי מנה, דו פארקויפסט 600 פונט ווערט פון לבונה זכה, איז יעצט וואס גייט געשען? די גוי גייט נעמען דעם לבונה זכה, און ער גייט פארקויפן פאר א צווייטע גוי, און יענער גוי גייט צו מקריב זיין עבודה זרה, וואס האסטו אויפגעטון איז די ווידער, לבונה זכה איז end product, ווילאנג דו פארקויפסט פאר א איד, די end product, די end usage גייט זיין מסתם פאר עבודה זרה, איז אויב אזוי פארוואס זאל bulk טוישן די זאך? זאגט די גמרא, אמר אביי אלפני מפקדינן, אלפני לפני לא מפקדינן, אונז האמיר א מצוה אין די תורה לפני עיוור לא תתן מכשול, דאס מיינט אז דו מעגסט נישט מאכן א מכשול פאר א עיוור, איינער וואס וויל מקריב זיין פאר עבודה זרה, דו מעגסט נישט supply ען די מכשול. נו, אבער דאס איז לפני עיוור. וואס איז לפני די לפני? דאס איז נישט קיין פראבלעם. צו supply ען פאר די supplier, דאס איז נישט די מצוות התורה. די מצוות התורה איז צו געבן פאר א מענטש וואס ער גייט ברענגען פאר עבודה זרה. צו געבן פאר א מענטש וואס יענער גייט געבן, דאס איז נישט, דאס איז נישט די מצוות התורה. ממילא, אין bulk, היוצא לנו כזה, אין די ליסט פון די זאכן אין די משנה, וואס איז געשטאנען מ'טאר נישט פארקויפן פאר דעם גוי, וואס? ער גייט אויך נאר מיטנעמען אביסל. וויאזוי? ניין, ס'איז צוויי אנדערע מיני מענטשן. ווען איינער קויפט אין bulk, איז נישט פשט, לאמיר זאגן ער קויפט טיי, יא? קויפט pallets פון טיי. ער איז נישט קיין רבי, ער האט טאקע ברענגט יא. יא, אבער בדרך כלל, ווען איינער קויפט עפעס אין pallets, איז ער גייט נישט אנהייבן ארויסנעמען יעצט פון די pallets פאר זיך. דאס איז נישט די, נישט וועגן דעם קויפט ער. אויך ביסט גערעכט, ס'קען זיין אז ס'גייט געשען. נישט דאס איז מיין פראבלעם. מיין פראבלעם איז נישט ווען ס'קען זיין, מיין פראבלעם איז ווען ס'גייט זיין. און די, די, ווען איינער קויפט א פונט. יא, ס'איז אזוי ווי תרנגול בין התרנגולים, וואס איי יענער קויפט דאך א אבער היות ס'איז מוכח פון די transaction אז נישט דאס קומט ער דא טון, איז איז דאס נישט קיין לפני וואס דאס איז מכשול. איי קען זיין ער גייט עס יא נוצן? פיין, ס'איז אזוי ווי סתומן מותר, סתומן איז דא, יעדע מאל דו פארקויפסט פאר א גוי עפעס קען זיין ער גייט עס נוצן, אבער איך דארף נישט טראכטן אז דאס איז וואס ער גייט טון. זאגט די הייליגע גמרא, on די subject פון דעם תרנגול, אונז גיימיר רעדן פון דעם תרנגול א לאנגע שמועס, לאמיר זען. מ'וועט רעדן פון דעם tax exempt אין א מינוט, מ'גייט שוין רעדן דערפון, לאמיר גיין, זאגט די גמרא אזוי, תרנגול לבן, וואס איז מיט א ווייסע chicken? ווייסע chicken איז געשטאנען אין די משנה אפאר הלכות וועגן דעם ווייסע chicken, ערשטנס, מ'טאר נישט פארקויפן א ווייסע chicken, ווייל חמור גייט עס מקריב זיין פאר די זרה. יעצט, בין התרנגולים, מחלוקת רבי יהודה און תנא קמא. און נאכדעם נאך א הלכה וועגן מחוסר אבר. okay. זאגט די גמרא אמר רבי יונה אמר רבי זירא אמר רב זביד. ואיכא דאמרי ואיכא דמתני אמר רבי יונה אמר רבי זירא. okay. תרנגול למי מותר למכור לו, תרנגול לבן, תרנגול לבן למי אסור למכור, I'm sorry. תרנגול למי מותר לו למכור לו תרנגול לבן, תרנגול לבן למי אסור למכור לו תרנגול לבן. און די גמרא גייט זיין busy מיט די הלכה פאר quite some time. so, רבי יונה זאגט בשם רבי זירא אזא הלכה. אין די משנה איז געשטאנען מ'טאר נישט פארקויפן פאר א גוי א תרנגול לבן. זאגט ער, ס'ווענדט זיך. ס'ווענדט זיך וואס די גוי זוכט צו קויפן. וואס זוכט ער צו קויפן? ער גייט דאך ארום און ער שרייט, ווער האט צו פארקויפן? וואס שרייט ער? אויב ער זאגט ווער האט chickens, דעמאלטס מעגסטו אים געבן א ווייסע chicken. ווייל ער האט געפרעגט ווער האט chickens. ווען ער זוכט ווען א chicken פאר א תרנגול לבן, וואלט ער געבעטן פאר א תרנגול לבן. די גאנצע איסור פון די משנה איז ווען איינער זוכט א תרנגול לבן. אבער אויב איינער גייט ארום און זאגט ווער האט chickens צו פארקויפן, איז דעמאלטס אפילו דו האסט נאר ווייסע chickens, איז דעמאלטס כולי עלמא מודה מעגסטו אים געבן די ווייסע chickens. ווייל ער זוכט נישט קיין ווייסע chicken, ער זוכט א chicken. ווען איז דא א איסור ווען ער זאגט תרנגול לבן למי? אה, איינער זאגט תרנגול לבן למי איז א פראבלעם. אבער אויב ער זאגט תרנגול למי, תרנגול למי, מעגסטו פארקויפן א תרנגול לבן אפילו נאר א תרנגול לבן, ס'נישט קיין פראבלעם. דאס איז די הלכה. און די גמרא גייט פרעגן פון פארשידענע הלכות אין די משנה צו דאס איז אמת אדער נישט, אבער דאס איז די הלכה. אמר רבי זירא, תרנגול למי, מותר למכור לתרנגול לבן. אבער אויב זאגט ער תרנגול לבן למי, איז דעמאלטס אסור למכור לתרנגול לבן. פיין לאמיר זען צו דאס איז אמת. תנן, רבי יהודה אומר מוכר לו תרנגול לבן בין התרנגולים. so, די הלכה איז, רבי יהודה זאגט, אז ווען ווען ער פארקויפט אים אויך א שווארצע מיט א רויטע chicken, קען ער אים אריינווארפן א ווייסע, ווייל דעמאלטס זאג איך ער קויפט שוין עבודה זרה. היכי דמי. וואס איז די case? אילימא דקאמר תרנגול לבן למי, תרנגול לבן למי, איז דעמאלטס אפילו בין התרנגולים נמי לא. פשט איז אזוי, דא קומט א גוי, און דער גוי זוכט דווקא א ווייסע chicken. יעצט, ער קומט אן צו מיין stand, און איך געב אים א רויטע מיט א שווארצע מיט א ווייסע, מעגסטו אים פארקויפן דעם ווייסע? עס שטייט אין די משנה אז יא. רבי יהודה אומר בין התרנגולים. אה, זאגט די גמרא עס איז נישט מסתבר אז רבי יהודה זאל זאגן זיין הלכה ווען ער האט געזאגט תרנגול לבן למי. פארוואס? ווייל דעמאלטס וועל איך זאגן אז נאכדעם ער האט געבעטן א תרנגול לבן, וואס האסטו אים געגעבן? האסט אים געגעבן א תרנגול לבן, האסט אים גראדע אויך פארקויפט אנדערע זאכן. אבער אויב ער זוכט דווקא א תרנגול לבן, איז ער מגלה געווען אז ער זוכט א, נאך נאך, לאמיר צוריק גיין. דו האסט געזאגט, דו רב זירא זאגסט אז איינער וואס זאגט ער זוכט א תרנגול לבן, טאר מען אים נישט געבן א תרנגול לבן. דער גוי זוכט א תרנגול לבן? יא. האסט אים געגעבן א תרנגול לבן? יא. איז אויב אזוי וואס איז פשט רבי יהודה דאס? איז לאמיר זען, לאמיר עס dissect ן. זאגט ער אזוי, ער האט געזאגט תרנגול לבן למי? זאגט רבי יהודה אז ביי תרנגולים מעג מען. זאג מיר עס קען נישט זיין, ווייל דו האסט מיך געזאגט אז איינער וואס זאגט תרנגול לבן למי טאר מען נישט, און עס איז נישטא קיין שום סיבה רבי יהודה זאל מתיר זיין ביי תרנגולים. פיין. על כרחך, וואס רעדט אונזער משנה? נישט פון איינער וואס האט געזאגט תרנגול לבן למי. אונזער משנה רעדט פון איינער וואס זאגט תרנגול למי, סתם. וואס זאגט רבי יהודה? אז דעמאלטס מעגסטו אים געבן בין התרנגולים. א ווייסע. און וואס זאגט די תנא קמא? אז אפילו בין התרנגולים אויך נישט. און וואס האלט רבי יהודה? אז אן בין התרנגולים מעגסטו אויך נישט. פיין. לאמיר עס צוזאמנעמען. די משנה האט די גמרא, די גמרא האט ערשט גע prove ט אז ס'קען נישט זיין די משנה רעדט ווען איינער זאגט תרנגול לבן למי. פארוואס? ווייל אויב איינער זאגט תרנגול לבן למי, טארסטו נישט געבן א תרנגול לבן. ער בעט דיך דאס, ער זוכט דיך דווקא דאס. איי דו האסט אים געגעבן אנדערע תרנגולים, דאס איז נישט מעלה מוריד. פיין. so ס'מוז זיין אז די משנה רעדט פון איינער וואס האט געזאגט תרנגול למי. יעצט, וואס זאגט רבי זירא? ווען איינער זאגט plain תרנגול למי, מעגסטו אים לכתחילה געבן א plain ע ווייסע chicken אן גארנישט. דאס האלט קיינער נישט אין די משנה. ווייל סיי די תנא קמא און סיי רבי יהודה ביידע האלטן אז א תרנגול לבן מעג מען אים נישט געבן סתם. די מחלוקת איז צו בין התרנגולים. על כל פנים, וואס די גמרא זאגט איז אז אויב אזוי קיינער זאגט נישט ווי רבי זירא. ווייל רבי זירא זאגט אז ווען איינער זאגט תרנגול למי מעגסטו אים געבן א plain ע ווייסע chicken. און קיינער אין די משנה האלט נישט אזוי. פיין. איז אויב אזוי זאגט די גמרא, איך ווייס נישט, ביסט אויפגעקומען מיט א funny הלכה, ס'איז דא לכאורה א אפענע משנה וואס זאגט נישט ווי דיך. ווייל די משנה מוז רעדן מיט תרנגול למי, און אפילו הכי די הלכה איז אז מען מעג אים נישט supply ען. לאמיר זען אינעווייניג. תנא, רבי יהודה אומר, מוכר לו תרנגול לבן בין התרנגולים היכי דמי. אילימא דקאמר תרנגול לבן למי, תרנגול לבן למי, איז דעמאלטס אפילו בין התרנגולים למה לא? based אויף דיין אייגענע הלכה, ווייל דו האסט, דו אליין האסט געזאגט אויב איינער זאגט תרנגול לבן למי, טאר מען אים נישט געבן קיין תרנגול, נישטא קיין שום סיבה אז ביי תרנגולים זאל מען יא, יעצט אז אונז ווייסן מיר וואס ער זוכט. אלא לאו דקאמר תרנגול למי תרנגול למי, ואפילו הכי לרבי יהודה, בין התרנגולים הם בפני עצמם לתנא קמא ואפילו בין התרנגולים נמי לא. עס איז שווער בין לרבי יהודה בין לתנא קמא, יא meaning ס'איז נישט, ס'איז, אמר רב נחמן בר יצחק אמר עסקינן גוים דומה זה וזה. אה. so דער דער גוי זוכט ביידע. ער זאגט אזוי. ער זאגט, איך וויל א תרנגול לבן און איך וויל א רויטע אויכעט. איך וויל ביידע. איך וויל ביידע. אה, איז יעצט אזא שאלה. איז אזוי, לעולם, לאמיר צוריק גיין. לעולם איינער זאגט תרנגול למי, מעגסט אים געבן א ווייסע תרנגול, no problem. אפילו נישט ביינע תרנגולים. לכולי עלמא, נישט נאר לויט רבי יהודה. איינער זאגט תרנגול לבן ביסטו גערעכט, איז דעמאלטס בין התרנגולים טאר מען אויך נישט, אפילו לויט רבי יהודה. דא זעמער גוט. וואס איז די מחלוקת רבי יהודה און די חכמים? די מחלוקת רבי יהודה און די חכמים איז, אויב איינער זאגט איך וויל א תרנגול לבן מיט א שחור. לא א מיקס פון תרנגולים. ניין, נישט א מיקס. איך וויל א תרנגול לבן מיט א תרנגול שחור. וואס? אה, איז דאס איז די שאלה. דאס איז די שאלה. איז רבי יהודה זאגט אז סוף כל סוף ער האט געזאגט תרנגול לבן. ער זאגט תרנגול לבן איך וויל שוין נישט גארנישט הערן. איז דעמאלט איי פארוואס זאגט ער שחור? ער קען פאר אפאר סיבות. אפשר ווייל פאר צוויי אנדערע סיבות. אדער ווייסט ער אז דו גייסט נישט פארקויפן קיין לבן נאר אויב דו בעטסט א שחור. בעטסט א שחור אויך. אבער אויב ער באשטעלט דווקא א לבן טארסטו אים נישט געבן קיין לבן. אזוי האלט די תנא קמא. רבי יהודה האלט ניין. אויב ער זאגט ביידע קענסטו אים געבן ביידע. תניא נמי הכי אמר רבי יהודה אימתי בזמן שאומר תרנגול זה לבן. דעמאלטס טאר מען נישט. ווייל ער האט געזאגט ער וויל א לבן. אבל אם אמר זה וזה מותר. אפילו אמר תרנגול זה. און by the way, און אפילו אין די case ווי ער זאגט תרנגול זה, וואס דאס איז א פראבלעם, וואס דאס איז אסור, לכולי עלמא תרנגול זה לבן, אבער אויב אבער אויב איז ער א גוי, אויב תחום שעשה משתה לבנו שהולך חולה בתוך ביתו, מותר. איינער וואס מאכט חתונה מעג מען. זאג מיר אזוי, והתנן, עובד כוכבים שעשה משתה לבנו, אינו אסור אלא אותו היום ואותו האיש בלבד. איז אבער למעשה אותו היום ואותו האיש מי אסור? זאג מיר איך פארשטיי נישט. א גוי וואס מאכט חתונה א זון מעגסט אים נישט פארקויפן גארנישט, נישט נאר א תרנגול לבן, מעגסט אים גארנישט פארקויפן. יעצט, ס'איז נישט אסור פאר דעם, ס'איז נישט אסור פאר אנדערע מענטשן, ס'איז נאר אינו אסור אלא אותו היום ואותו האיש בלבד. אבער אותו היום ואותו האיש טאר מען נישט פארקויפן פאר די גוי גארנישט, שיך טארסטו אים נישט פארקויפן, קל וחומר ביים ראש קל וחומר אז ווען ער זאגט א תרנגול לבן זה, און מ'רעדט פון איינער וואס מאכט חתונה וואס טארסט נישט פארקויפן קיין שיך מענדלעך, איז זיכער טארסט נישט פארקויפן קיין תרנגול לבן. זאגט די גמרא, ניין. אמר רבי יצחק בר המשעשע בתבזק תנן, אז מ'רעדט פון בתבזק, I'm sorry, נישט תנן, בתבזק. מ'רעדט פון איינער וואס מאכט א חתן מאל, מ'רעדט נישט פון די חתונה. ביי די חתונה מעג מען אים טאקע גארנישט פארקויפן, ווייל דעמאלטס גייט ער גיין דאנקן און לויבן און עס איז דא די אלע problems פון לפני עדים, עס איז נישט לפני, אבער אותו היום ואותו האיש ווען איינער מאכט חתונה א זון טאר מען אים גארנישט פארקויפן, קל וחומר נישט קיין תרנגול לבן. אבער ביי די חתן מאל, אדער ביי די ביי די שבע ברכות וואס איז נישט ממש די חתונה, איז דעמאלטס מעג מען פארקויפן תרנגול לבן מעג מען פארקויפן ווייל דעמאלטס ברענגען גוים נישט קיין קרבנות. okay, אבער למעשה, אונז האבן געלערנט א הלכה, אונז האבן נאכנישט געענדיגט מיט די הלכה, מ'גייט פרעגן נאך א קשיא אויף די הלכה, אבער אונז האבן גע settle ט די קשיא, לאמיר זען וויאזוי מ'האט גע settle ט די קשיא. אונז האבן געזען א הלכה אז א איינער וואס קויפט, אונז האבן געזען א הלכה אז א גוי וואס זאגט תרנגול למי, מעג מען אים פארקויפן א תרנגול לבן, אפילו נאר א plain ע תרנגול לבן, לכולי עלמא, אפילו לויט די רבנן. האט די גמרא געפרעגט פון אונזער משנה, אז אונזער משנה לכאורה רעדט פון תרנגול למין, אפילו אויך טאר מען נישט פארקויפן קיין תרנגול לבן נאר לויט בין התרנגולים נאר לויט רבי יהודה. זאגט די גמרא אזוי, אויב איינער וויל plain תרנגול לבן, קענסטו, I'm sorry, איינער זוכט plain א תרנגול למי, קענסטו פארקויפן אפילו א תרנגול לבן. איינער זוכט איינער זוכט א תרנגול לבן, איז דעמאלטס לכולי עלמא, אפילו בין התרנגולים טארסטו נישט געבן קיין תרנגול לבן. אבער אויב איינער זאגט איך זוך א תרנגול לבן מיט א תרנגול שחור, דעמאלטס איז מחלוקת רבי יהודה און די חכמים. Beautiful. תנן. ס'איז געשטאנען אין אונזער משנה ושאר כל הדברים סתמן מותר פירושן אסור. אז אויב איז מען מפרש איז אסור, אז איך זוך דאס פאר עבודה זרה, און סתם איז מותר. איז זאגט די גמרא מאי סתמן מאי פירושן, וואס מיינט סתם און וואס מיינט בפירוש? So, די גמרא'ס ערשטע מהלך איז אזוי ווי אונז האבן געלערנט, אילימא סתם דקאמר חיטה חברתא, איך זוך ווייסע wheat, פירושן דקאמר איך זוך ווייסע wheat פארוואס? לעבודת כוכבים. איז דעמאלטס זאגט די גמרא איז א פראבלעם, פארוואס? ווייל לא סתמן צריכין למימר דמזבנינן ולא פירושן צריכין למימר דלא מזבנינן. ווייל דעמאלטס איז זייער פשוט, לא יעלה על הדעת א גוי קומט דיך זאגן אז איך זוך ווייסע ווייץ פאר די פאר די קירכע, איז דאך אבער דארפסט מיך זאגן אז ס'איז אסור? און די סתם צו זאגן אז ס'איז מותר איז אויך פשוט, ווייל אויב די משנה גיבט דיך פינף זאכן וואס דאס איז אסור צו פארקויפן, קא משמע לן אז יעדע אנדערע זאך איז מותר. איז אויב דו געבסט מיך א list וואס איז אסור, איז דארפסטו מיך נישט זאגן אז אנדערע זאכן זענען סתמא מותר. איז קומט אויס די גאנצע הלכה איז איין שטיק איבעריג. ווייל יעדער איינער ווייסט, יעדער קינד אין חדר ווייסט, אז א גוי קומט דיך זאגן אז ער זוכט עפעס פאר די תיפלה איז אסור, און אויב ס'איז נישט פון די list פון פון אסור'ע items איז עס זיכער מותר, איז אויב אזוי די גאנצע הלכה איז איבעריג. אלא אלא מוז מוז זיין אז סתמן דקאמר חיטה. פירושן דקאמר חברתא. אז ווען א גוי זאגט נישט א specified, basically ווען א גוי קומט צו און ער וויל קויפן פון דיך א אייטעם, אויב ער איז מורא'דיג מורא'דיג specific וועגן די אייטעם, כאילו אויף נישט וויכטיגע פרטים פון די אייטעם, איז דעמאלטס איז עס אסור. פשט אזוי, ווען ער זאגט איך וויל קויפן פון דיך 10 פונט ווייץ, no problem, דאס מיינט סתמא. אבער די רגע ער ווערט צו specific איז דעמאלטס האט עס אזא ritualistic vibe, ווייל ס'קען זיין דאס דארף דווקא זיין פאר א ritual, דעמאלטס טאר מען עס נישט פארקויפן. יא, זאגט די גמרא, אלא סתמן דקאמר חיטה, פירושן דקאמר חברתא, אז ווען סתם מיינט ער זאגט איך זוך ווייץ. וואס מיינט עס מפרש? ער זאגט איך זוך ווייסע ווייץ. Okay. דאס איז שאר כל הדברים. אבער וואס איז מיט א תרנגול? מכלל דתרנגול אפילו סתמן נמי לא. אויב איז אויב אזוי, פשט אזוי, די משנה זאגט אז שאר כל הדברים סתמן מותר. נאר שאר כל הדברים סתמן מותר. אבער תרנגול אפילו סתמן איז אויכעט אסור. ווייל אויב תרנגול איז אויכעט נאר אסור ביי מפרש, וואס דאס איז by the way וואס רבי זירא זאגט, יא רבי זירא זאגט אז תרנגול למי דהיינו תרנגול סתם איז מותר אפילו א לבן, תרנגול לבן למי דהיינו מפרש דעמאלטס איז אסור, אויב דאס איז אמת נישט דא קיין שום חילוק צווישן תרנגול און שאר כל הדברים. יא ווייל וואס זאגט די משנה? תרנגול איז אויף די black list, די black list לכאורה איז אסור אפילו סתם, ווייל אויב די black list איז אויכעט נאר אסור ביי מפרש איז דאך נישט דא קיין שום חילוק צווישן די black list. און אלע זאכן וואס זענען נישט אויף די black list. די משנה גיבט א black list, נאכדעם זאגט אזוי, וואס איז מיט אלע אנדערע זאכן? אלע אנדערע זאכן סתמן מותר מפרש אסור. וואס מיינט סתם וואס מיינט מפרש? so ס'מיינט נישט סתם מפרש צו ס'איז פאר עבודה זרה אדער נישט, וועגן דעמאלטס איז נישטא קיין שום חידוש אין די הלכה. מוז זיין סתם מפרש איז ווי ווי ווייט דו האסט specified די item. יעצט אויב דאס איז אמת ביי שאר כל הדברים, מוז זיין אז די black list איז אסור אפילו סתם אויכעט. און דו זאגסט מיך אז א תרנגול למי אפילו סתם איז אויכעט אסור, איז אויכעט איז אויכעט מותר. זאגט די גמרא, מכלל תרנגול אפילו סתמא נמי לא. אמרי, okay, לעולם, סתמא דקאמר חיטה חברתא פירושן דקאמר לעבודת כוכבים. so גיימער צוריק צו די ערשטע פשט. meaning, ניין, די גמרא concede ט נישט. די גמרא זאגט, נאך אלץ, אונז האמיר זייער ליב די הלכה פון רב זירא, אז ביי תרנגול למי איז מותר צו פארקויפן א תרנגול לבן. איז אוי איי וואס איז פשט אין די משנה? פשט אין די משנה איז, ניין, אזוי ווי דו האסט פריער געזאגט אין די הוה אמינא. אז וואס מיינט סתם? סתם מיינט ווען א גוי קומט בעטן א item, ווי, ס'גייט מיך נישט אן ווי specific ער ווערט. ס'קען זיין ווייסע ווייץ, medium size, no problem. איי, אונז האמיר דאך געזען לא סתמא צריכא לפרש, לא לא פירושא צריכא לפרש, לכאורה פשוט, די גמרא, א מורא'דיגע הלכה, די גמרא, פירושא ניט צריכא ליה, סלקא דעתך אמינא, האי גברא לאו עבודת כוכבים קא בעי. דער גוי זאגט ער זוכט עס פאר די פאר די עבודת כוכבים, ער זוכט עס נישט פאר עבודת כוכבים, אזוי וואלט איך געמיינט, דאס איז די הוה אמינא. ווען א גוי קומט אן און ער זאגט איך זוך ווייסע ווייץ פארן טעמפל, איך גיי ברענגען מארגן א קרבן. זאגט די גמרא, שטארק מקום לומר אז ער האט גארנישט מיט דעם טעמפל, ער גייט נישט ברענגען, נאר וואס? נאר ער, ער איז א מורא'דיגע אדוק אין עבודת כוכבים, און ווען ער, איינער קומט קויפן ביי אים און ער זאגט אז ער גייט עס נוצן צו ברענגען א קרבן, וואלט ער אים געגעבן א discount. יא. יא, so מ'רעדט דא פון די buyer, יא? די buyer, ער, ער איז א אדוק. ער איז א, איז א, איז א כניאק. איז ער א שוואנץ, יא? איז ער, ווען איינער קומט ווען קויפן ביי אים, און יענער זאגט אים אז איך קויף עס פארן טעמפל, וואלט ער געגעבן א discount. איז ער מיינט אז יעדער איינער ארבעט אזוי. און וועגן דעם ווי ער גייט, ווען ער קויפט anything, זאגט ער אז ער קויפט עס פאר די, פאר די church. ווייל ער איז convinced אז יעדער גייט אים געבן א discount. און ממילא לעולם ער זוכט צו קויפן פאר זיך, און וועגן דעם אפילו, זאגט די גמרא, ס'וואלט געווען א הוה אמינא צו זאגן, דו פרעגסט מיך וואס די חידוש דא איז, איך וועל דיר זאגן די חידוש, די חידוש איז אז ס'וואלט געווען א מקום צו זאגן ווען א גוי קומט און ער זאגט איך זוך ווייסע ווייץ פארן טעמפל, לעולם די טעמפל איז כדחית, נאר וואס וויל ער, ער וויל א discount, און ממילא you don't have to take him for his word, קא משמע לן, אז שאר כל הדברים, סתמין אסורין, און פירושן, I'm sorry, סתמין מותרין פירושן אסורין, אז ווען איינער זאגט אז ער וויל עס פאר עבודה זרה, you have to take him seriously. קומט אויס אין אונזער משנה אזוי, ס'דא א black list. די black list איז נאר אסור by the way במפרש, וואס מפרש? מפרש די itemization, meaning אז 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 ווען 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 א א איינער זאגט תרנגול למי איז נישט קיין פראבלעם, תרנגול לבן למי נאר דעמאלטס איז א פראבלעם, דאס איז די black list. אבער שאר כל הדברים אפילו דו האסט עס itemized, און אפילו דו האסט געזאגט פונקטליך וואס איז דיך אסור, איז נאך אלץ מותר. ווען איז אסור? אויב ער זאגט בפירוש ער וויל עס פארן טעמפל. איי וואס איז די חידוש? די חידוש איז אז עס קען מיינען ער וויל א tax credit. לאמיר זען אינעווייניג גמרא פירושא נצרך לזאגט דאך מיין איי גברא לאו דעבודת כוכבים קבעי ער זוכט נישט פאר דעבודת כוכבים אלא מאי וכי דאביק ער ער ווייקט זיך ביי ביי דעבודת כוכבים וסבר כי היכי דהאי גברא אביק ביי אזוי ווי איך בין אזא שוואנץ כולי עלמא נמי אביק יעדער איינער אנדערש אויך און אויב אזוי אימא הכי וועל איך זאגן עס איז פאר די פאר די פאר די טעמפל, כי היכי דליזיל להו האבן מיך געגעבן פאר בעסערע פרייז, קא משמע לן אז נישט. בעי רב אשי, תרנגול לבן קטיעה למי. וואס איז א גוי וואס זוכט א בעל מום? אה, אונז האבן דאך פריער געזען, א גוי איז דאך נישט מקריב א בעל מום. so דער גוי זוכט א בעל מום, איך מעג אים געבן א שלם? וואס איז די שאלה? מאי, מאי למכר לו תרנגול לבן שלם? מי אמרינן מדקאמר קטיעה, לאו לעבודת כוכבים קבעי. איי ער זאגט קטיעה איז על כרחך וויל ער עס נישט פאר דעם עבודת כוכבים. אדער או דילמא ער cheat די סיסטעם. עירומי קא מערים, ער ווייסט אז אידן גייען נישט קויפן קיין תרנגול לבן, ער וויל א תרנגול לבן, איז און ער ווייסט אויכעט אז ס'איז דא א איד וואס יעדע מאל ער קויפט ביי אים א תרנגול לבן טשאפט ער אים אפ די פינגער, איז ווייל ער ווייסט אז אידן מעגן אים פארקויפן א תרנגול לבן קטיעה. אבער ער וויל נישט קיין קטיעה. אבער ער ווייסט אז ער ווייסט אז ער ווייסט אז די איד ווייסט. ס'איז נישט אזא לומדות, ס'נעמט וואוינען צווישן א איד פאר אפאר מינוט דאס צו קענען די פאר הלכות זענען אים נוגע, right? so ער ווייסט אזוי, א תרנגול לבן גייט מען אים נישט פארקויפן. ער ווייסט אבער אז אידן ווייסן אז אז ער מעג נישט ברענגען קיין בעל מום, און אויב און ממילא א בעל מום קען אים יא פארקויפן. פיין. איז ער גייט בעטן א בעל מום, ער וויל דאך נישט קיין בעל מום אבער. וואס ער טוט איז, ער איז א step ahead. ער ווייסט אז דו האסט די סומען און זוכט א בעל מום, איז נישט קיין עבודה זרה, עסט אים פארקויפן א שלם. וואס איז אונזער שאלה? אונזער שאלה איז מעג מען supply ען א שלם פאר איינער וואס זוכט א בעל מום? פארוואס? ווייל לכאורה איינער זוכט א בעל מום זוכט ער עס נישט מקריב צו זיין. איז די גמרא שאלה איז ווי sophisticated איז דער גוי? ער כאפט ער האט גע cheat די סיסטעם אדער נישט? ווייל אויב נישט מעגסטו. אויב יא פארשטייט זיך טאר מען נישט. אם תמצא לומר האי רימא דקא מערים, תרנגול לבן למי, תרנגול לבן למי. איינער וואס זוכט יא תרנגול לבן. ויהיב ליה שחור ושקיל. מען האט אים געגעבן א שחור און ער האט עס גענומען. ויהיב ליה אדום ושקיל. גענומען א רויטע, גענומען א שווארצע. מאי יעצט למכור לבן. מי אמרינן כיון דהוה שחור ושקיל, אדום ושקיל, לאו עבודת כוכבים קבעי. איז דו האסט אים געגעבן נישט לבן, און ער האט עס גענומען. נו. זעסט דאך אז ער זוכט נישט עבודה זרה, ער זוכט צו מאכן א barbecue. או דילמא רימא קא מערים. ער וויל דאך אנקומען צום לבן. און ער ווייסט אז די איינציגסטע וועג אנצוקומען צום לבן איז ער זאל יעצט נעמען די שווארצע מיט די רויטע. איז ער סך הכל א step ahead. דאס איז די שאלה. די שאלה איז ווי sophisticated דער מענטש איז. ר' מאיר אומר אז דא אנדערע מינים וואס מען טאר נישט נעמען. א דקל טב, אמר רב חסדא לאבימי, גמירי, אונז ווייס מיר אז די עבודת כוכבים דאברהם אבינו, אברהם אבינו האט געהאט א מסכת עבודה זרה, אברהם אבינו איז ויקרא בשם השם קל עולם האט צובראכן אלע געטשקעס, איז אברהם אבינו האט געשריבן א מסכת עבודה זרה וואס ער האט אויסגעלערנט פאר יצחק און פאר די נפש אשר עשו בחרן, ס'איז געווען ד' מאה פרקי אב, ס'איז געווען 400 פרקים, אזויפיל פרטי דינים אין עבודה זרה האט אברהם אבינו געהאט, ואנן חמשה תנן, אונזער מסכת עבודה זרה האט פינף פרקים, ולא ידעינן מאי קאמרינן. טראכט היכי תמצא. ער געהאט 400 פרקים אין עבודה זרה, אונז האבן א קנאפע פינף, און אין די פינף אונז ווייסן נישט וואס מען רעדט. plain משניות, פינף פרקים, איך האב נישט קיין אהנונג וואס דאס מיינט. דקל, טב, חצב, נקלת, איך האב נישט קיין אהנונג וואס די זאכן מיינען אפילו. so, ס'איז א בראך, קוק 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 וואס איז די היינטיגע דורות. זאגט ער אים, איך פארשטיי נישט וואס דו ווילסט, מאי קשיא? וואס באדערט דיך? זאגט תנא ר' מאיר אומר, אף דקל טב חצב ונקלת אסור למכור לעבודת כוכבים. איז אזוי, דקל טב איז דלא מתבונינן, דקל ביש מתבונינן? כ'פארשטיי נישט. דקל טב טאר מען נישט פארקויפן, א גוטע דקל טאר מען נישט פארקויפן, א שלעכטע דקל מעג מען יא, והתנן, אין מוכרין אלא מחובר לקרקע, מ'טאר נישט פארקויפן פאר א גוי מחובר לקרקע, לא זכרנו, מ'טאר נישט פארקויפן פאר א גוי מחובר לקרקע, ווי קומט אריין דקל טב, דקל ביש, סתם, ס'איז נישט אמת, א דקל טאר מען נישט פארקויפן period. אמר ליה ניין, מאי דקל טב, פירות דקל טב, די פירות פון א גוטע דקל. וכן אמר רב הונא, פירות דקל טב טאר מען נישט פארקויפן. okay, דאס איז די ערשטע זאך, settled. וואס איז א חצב? כסבא. פיין. דיך מסביר וואס ער, so ער האט געוואוסט וואס כסבא מיינט, איך ווייס נישט. עס קען זיין sugar cane, עס קען זיין פארשידענע אנדערע. הא? אה, so ס'איז א שאלה. כ'האב דיר געזאגט. רשי ברענגט צוויי פשטים, ווייל חצב אין אנדערע פלעצער מיינט וואס דאס, so אז אז ס'איז בהם תחיה ישועת הארץ, ס'איז א מין בוים וואס האט טיפע שרשים. so רשי האט צוויי פשטים, דער רמב"ם זאגט sugar cane, און איז יא, איז אה. פיין, איז א באלאגאן וואס דער חצב מיינט, אבער די גמרא האט יא געוואוסט וואס דאס מיינט. versus די נעקסטע זאך וואס די גמרא ווייסט אויך נישט וואס דאס מיינט, נקלת, כי אתא רב דימי אמר רב חמא בר יוסף, ס'מיינט קרייטע. אמר ליה אביי לרב דימי, דאס איז א classic. תנן, נקלת, ולא ידעינן מאי. so ס'איז געשטאנען נקלת. יעצט איך האב נישט קיין אהנונג וואס נקלת מיינט. ואת אמרת קרייטע ולא ידעינן מאי. ולא ידעינן מאי. נו מאי אהנת לן? איך האב אזוי, דאס איז די ultimate, יעצט ווייס איך, יעצט ווייס איך נישט צוויי זאכן, right? so איך האב א ווארט אין די משנה איך ווייס נישט וואס דאס מיינט, האסט מיך געגעבן נאך א ווארט איך ווייס נישט וואס יענץ מיינט, וואס האסטו מיך אויפגעטון? אמר ליה, ניין ס'איז נישט אמת, אנא לכי, איך האב דיך אויפגעטון, דכי אזלת התם אמרת נקלת ולא ידעי, עס קומען קיין ארץ ישראל, די ווארט נקלת נוצט שוין קיינער נישט, שוין אפאר הונדערט יאר שפעטער קיינער נוצט נישט די ווארט, איז עס אנקומען קיין ארץ ישראל, איך קום פון ארץ ישראל, איז עס אנקומען דארט, דארט לערנט מען משניות, מען רעדט, מען קען דאך בעסער די דאס, עס זאגן נקלת קיינער ווייסט נישט וואס דאס מיינט, עס קומען אין די גראסערי, אבער עס זאגן קרייטע ווי יא דא קען מאכן דאך, איז עס זאגן קרייטע עסטו יא, מען יא וויסן, מען וועט דיך ווייזן וואס דאס איז, און ממילא איז איך האב איך דיך יא עפעס אויפגעטון, איך האב דיך מסביר געווען וואס דאס מיינט, נאר נישט עפעס וואס דו ביסט באקאנט דא, נאר עפעס דאס לערנען דארט. פיין. למעשה אז מען ענדיגט מיט א גוטע זאך, ווען מען ענדיגט אז מען גייט גיין קיין ארץ ישראל, אפילו מען טראכט אייביג און מען ווייסט וואס דאס מיינט, ס'טוט אויף מען זאל יעצט לערנען זאכן וואס מיינט, ווען מען גייט גיין קיין ארץ ישראל, מען וועט גיין אויף די trip, מען וועט גיין אויף די trip און דעמאלטס וועט מען פארשטיין. זעסט דאס די גמרא, אלעס האט א מקור אין תורה, די גמרא האט שוין מען וועט גיין אויף די trip.